G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, lawˬ hkawˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw piˇ gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ maˇ g'a leh g'a te ve chi awˬ hk'e leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a leh g'a te ve chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ awˬ lawn k'o hk'e leh bon g'a lawˬ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve chi awˬ hk'e leh bon lawˬ k'oˆ la ve htaꞈ kaꞈ hkiˉ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh maˇ taˍ te k'ai sheˍ htaˇ, bon lawˬ tuˬ ve k'oˆ leh mui hk'awˇ mui paˍ laˇ, chi hk'e te tawˇ yaw leh mehˆ shiˍ hk'e te nyi a laˇ k'o, nyi peuˬ a laˇ k'o, hawˉ mui a paˍ teˇ g'uiˬ chi mehˆ shiˍ tawˍ daꞈ maˇ haˆ le yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ nyi haˆ leh oˉ k'oˍ g'a k'awꞈ-e k'oˆ hk'e te a ve naˉ, leuˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve le. Bon lawˬ k'oˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le. Hk'e pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a, bon g'a lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve chi leuˆ a laˇ k'o hk'e dawˇ haˍ ve k'o, maˇ lawˬ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e lawˬ k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ oˇ teˇ g'aˇ piˇ a k'o, ngaˬ na gaˇ jaˇ ve le chaw oˇ hk'e le k'oˆ paˍ. Hpu teˇ meunˍ yuˬ laˇ leh nawˬ aꞈ peꞈ laˇ k'o, ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ sheˍ oˇ teˇ g'aˇ piˇ a k'oˆ cawˬ naˍ le. Maˇ cawˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, bon ciˉ lawˬ a mehˍ k'oˆ a k'o hk'e leh, maˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ oˇ teˇ g'aˇ piˇ a oˇ hk'e laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve ceuˬ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ te gaˇ leh jaw k'ai ve, maˇ pfuhˇ gaˇ ve, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le cawˬ ve chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi gaˇ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la nyi shaˍ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, nawˬ hui bon lawˬ htaˇ le, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te k'oˆ ve, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui nyi ma teˇ ceuˬ dawˇ leh mawꞈ k'aw teˇ ceuˬ yaw ve taˇ te. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o le, hpaˆ klanˍ le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ, nawˬ hui hk'e le bon yaˇ bon lawˬ leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o hk'e leh, chi ve teˇ hk'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui ti mi te ve mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon le, oˇ ve Caˬ hehˉ-oˬ, nawˬ bon lawˬ aꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ ve ce le hpaˇ kaꞈ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyi chaw caˬ hehˉ chehˇ law k'o maˇ heˆ mehˍ laˇ, nawˬ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e k'oˆ leh, oˇ hpaˇ kaꞈ tu la ce teˇ geh bon lawˬ aꞈ k'oˆ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui meuˬ aˬ vaˇ ve yaꞈ nyi cehˬ hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve a pa taw ngaˬ hui maˇ g'a ca la ve aꞈ hkiˉ jaˇ. Chi a pa taw leh nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ teˇ cehˬ k'awehꞈ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ cehˬ k'awehꞈ, mvuhˇ yeˬ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ ciˉ hpehˇ ce laˇ hk'e k'oˆ ve ce ma. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ a ve cawˬ law ce k'o, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ ve ti mi k'o mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ tcuh gaˇ ve le yoˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw yawˇ maˇ dawˇ cawˇ a cawˬ law ce k'o, mvuhˇ yeˬ chi oˇ kaꞈ chi hiˉ ce, choˬ kaꞈ chi hiˉ ce k'oˆ leh hk'e te lawˬ ve ce ma yawˇ le. Hk'e te leh bon lawˬ maˇ hpehˇ ve htaˇ meh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ yuˬ naˉ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ tawˍ kuˬ loˬ kaˬ laˬ te lawˬ te tawˍ a law law ce k'o, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ htehˆ cehˇ te mvuhˇ tawˍ oˇ hk'e te laˇ k'oˆ laˇ leh, a lo Pa G'uiˬsha hk'aˬ teˇ hk'aˇ laˬ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve hk'e k'o leh, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh hpehˇ ve ce le. Chi Liꞈ hpu hiˉ kuiˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpaˇ ka chehˇ ve le, chi beuꞈ yawˇ miˇ ma heuˆ leh nawˉ awˬ meh ca chehˇ oˇ hpaˇ tawˇ yaw maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ kaˇ jaw leh k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ hk'e leh, nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ heˍ puiˉ ve hk'e taˇ te, nyi ma hk'aw k'awꞈ ve chaw hk'e taˇ cawˬ k'oˆ ve k'oˆ ve htaiˇ hkawˇ k'o le, naˆ suhˉ cai hk'oˆ nyi ma k'awꞈ ve chaw hk'e le taˇ cawˬ, oˇ hk'e le cawˬ ve awˬ hk'aw bon taˇ lawˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, yaꞈ sheh taˇ nawˬ hui k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ leh, oˇ yawˇ beuꞈ a ve teˇ g'aˇ ve ti mi k'o mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ piˇ, oˇ kaꞈ nu ve k'o mvuhˇ yeˬ nehˆ piˇ dawˇ leh yawˇ nyi ma hk'aw nyi ma k'awꞈ ve maˇ hteˇ ve chi hk'e cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ, chi hk'e le ve taˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui shawˉ shawˉ shiˍ shiˍ bon lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve chi pa taw leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ laˇ leh tuˉ taˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw a shu teˇ g'aˇ nawˬ hpiˆ daꞈ sheˍ le. A shu teˇ g'aˇ nawˬ nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ sheˍ le. Nawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve teh leh k'awꞈ e leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e, laˬ leh nawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui a yeˇ te cawˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui a yeˇ te cawˇ ve, ngaˬ hui meh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a shu teˇ g'aˇ ngaˬ venˇbaˆ taˍ chehˇ a ce le. Yaꞈ nyi meh ngaˬ a shu teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha tuˬ te piˇ a le. Awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ cawˇ leh, chaw oˇ ve ngaˬ hui ma awˬ paˇ chehˇ a law k'o kaꞈ naꞈ uˉ te piˇ cawˇ ve a, chi hk'e ve a pa taw leh le, chi hk'e k'ai ve a pa taw leh a, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh a, hteˇ ve hk'aw yawˇ a k'oˆ piˇ leh a, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ maˇ haˆ le te awˬ pawˆ k'awꞈ hk'e leh a, shu maˇ te yaꞈ k'oˆ nehˬ a ca te yaꞈ ve pa taw a, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ca k'oˆ ve chaw yaꞈ taw leh le k'oˆ maˇ haˆ ve. Oˇ hk'e law k'o kaꞈ, nawˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ ha lehˬ ha k'a meuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw tawˇ k'awꞈ yaw piˇ, nyi ma hk'aw k'awꞈ ve taˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh nawˬ a, bon lawˬ htaˇ nawˬ a chi hk'e g'a te piˇ yaꞈ law piˇ leh k'oˆ le, chi pa taw leh venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ k'oˆ nyi ma hk'aw k'o puiˉ nehˆ gaˇ ve suh la chi hk'e taˇ cawˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw mawˬ ve leh, awˬ htaꞈ awˬ ceh ngaˬ hui taˇ heꞈ te ve a maˇ heˆ leh le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve taˇ cawˬ piˇ k'o, ngaˬ ngaˬ teˇ pawˆ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e, nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ htaˇ nyi ma hk'aw shu a venˇbaˆ taˍ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ taˍ ve taˇ cawˬ piˇ awˬ lawn k'o hk'e leh a, shu a suhˉ jeˬ leh venˇbaˆ taˍ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ. Chi pa taw chi hpaˇ maˇ cawˇ hpaˇ maˇ cawˇ ve chi nawˬ tsuhˇ taˇ jeˬ G'uiˬsha jeˬ piˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a cawˇ caˇ leh loˍ ve k'o, te tuˬ loˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ awˬ meuꞈ jaˇ ve oˇ teˇ g'aˇ awˬ caˇ laˇ nawˬ bvuhˆ a leh, oˇ teˇ g'aˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve nawˬ caˇ piˇ k'o a leuˬ, bvuhˆ jaˇ ve hpaˇ nawˬ caˇ laˇ k'o to vaꞈ shaˍ chu lonˉ chu chu caˇ keu leh dawꞈ ve k'o cawˬ heˆ maˇ k'oˆ ve cawˬ leh, maˇ cawˬ vaˬ le. Nawˬ caˇ ve hk'aˬ ma dawꞈ kaꞈ nawˬ dawꞈ ve oˇ teˇ g'aˇ yawˇ maˇ g'a caˇ ve yawˇ maˇ dawꞈ yaˇ. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ceh k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a yeˇ te tuˬ ve, shu awˬ pon maˇ heˆ le. Shu a venˇbaˆ taˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le, nyi ma taˇ k'awꞈ piˇ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw hk'aw k'oˆ a ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh a, chaw chi ma ma mawˬ tuˬ, chaw chi ma ma shiˍ tuˬ, chi hpaˇ chi awˬ bon lawˬ puiˉ jaˇ, chi ma chi awˬ bon lawˬ puiˉ jaˇ law k'oˆ laˇ tuˬ ve haꞈ heuˆ gaˇ leh lawˬ ve taˇ te k'o, leh chaw chi ma ma ve mawˬ leh, bon lawˬ puiˉ jaˇ law bon lawˬ cheuˬ jaˇ, a lo bon lawˬ laˇ k'o teˇ g'aˇ k'o cheuˬ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ hk'aw law k'o hk'e leh a, k'a muiˬ hkawˇ hk'e le le, vaˇ laˇ k'o mvuhˇ ma awˇ cehˬ miˬ ma awˇ hpawˇ k'oˆ ve po htoˇ po htoˇ nuˬ g'a ca dawˇ a gaˬ le. Sha hpaˍ laꞈ hpaˍ htaˆ hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ k'o k'o la lo k'oˆ puiˉ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o, oˇ hk'e k'oˆ maˇ puiˉ k'oˆ ma mvuhˇ ma awˇ cehˬ miˬ ma awˇ cehˬ hk'aˬ ma hk'a awˇ hpawˇ ma k'oˆ chehˇ le na, k'oˆ maˇ puiˉ ve pa taw leh hkiˇ a dawˇ ve, bon maˇ lawˬ haˆ dawˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh a, shu mehˆ g'uˇ suhˍ tawˇ hkawˇ yehˇ puiˉ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ puiˉ te puiˉ leh awˬ hk'e leh shu mawˬ leh, oˇ chi hpaˇ bon lawˬ cheuˬ jaˇ law, chi ma bon lawˬ cheuˬ jaˇ law k'oˆ laˇ ve ceh heuˆ gaˇ leh, bon lawˬ ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh a, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ bon maˍ htaˇ le, bon maˍ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ nyi leh lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a. Bon lawˬ ve awˬ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ lo shaˉ g'awˬ ve hk'e le hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi chaw hk'aw lo mui a ve htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh chaw chi shaˉ maˇ g'awˬ ve chi, mvuhˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ cehˬ ve chi, hiˉ naˍ htiˍ hk'e hkanˍ g'a law ce. Hiˉ naˍ htiˍ gaˬ k'o, hiˉ naˍ htiˍ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ awˬ shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ tehꞈ htuˇ htuˇ k'ai ve naˉ le, hpeꞈ le tehˆ le awˬ leh meuˇ k'o, k'awꞈ htuˇ k'awꞈ htuˇ k'o, hkui hteˆ hkui hteˆ k'o suh ve, hiˉ naˍ htiˍ hk'e ceh hkanˍ g'a law ce, hkanˍ teh teh law k'o le. Hk'e k'o hk'e leh a, bon lawˬ ve chi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve co ha hpawˇ shaˉ g'awˬ ve a shuˍ ve ce k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ a nyi. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ chehˇ ve chi maw maw, shaˉ maˇ g'awˬ ve hk'aˬ maw maw gaˬ le. Bon maˇ lawˬ ve hk'aˬ maw maw gaˬ le. le, co ha hpawˇ G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ ve, co ha hpawˇ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ leh shaˉ maˇ g'awˬ ve hk'aˬ maw maw gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ shaˉ g'awˬ ve a shuˍ ve ceˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ caˇ ve hk'e le, caˇ tuˬ caˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to paw la leh uiˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ e cuˉ g'a dawˬ ve le. Ngaˬ huiˉ ma paw la k'o hk'e leh uiˍ la tuˬ ve chi awˬ e cuˉ g'a dawˬ ve, cuˉ dawˬ peuˬ leh a shaꞈ uiˍ la laˇ k'o hk'e leh awˬ g'a caˇ ve, awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ g'a caˇ ve. Chi hk'e le ve pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ yaˇ k'o shu hk'e le chi hiˉ nehˆ maˇ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ yaˇ k'o shu hk'e le kehˉ nehˆ maˇ k'ai tcuh gaˇ, ngaˬ yaˇ k'o shu hk'e le tehꞈ nehˆ maˇ k'ai tcuh gaˇ dawˇ ve pa taw leh, nuˇ cuˇ g'uiˬ teˇ g'awˬ vuiˬ taw keu hk'e le hpehꞈ ve le. Chaw hkawˇ maˇ na-o, maˍ kaꞈ maˇ g'a ve le. Uiˍ la tcuh gaˇ ve, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve, uiˍ la awˬ to uiˍ la tcuh gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te le k'o, caˇ tuˬ daꞈ daꞈ ve g'a caˍ ve k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw liꞈ hpu maˇ g'aw ve hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le. Liꞈ hpu maˇ g'aw ve hk'aˬ nyiˇ ha pa gaˬ-oˬ le. Liꞈ hpu maˇ g'aw ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Teˇ shiˉ ve teˇ pawˆ-e ceh bon yehˬ hk'aw k'ai leh ca caˇ ve hpehꞈ laˇ. Cawˬ laˇ chaw kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ la kuiˬ awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ cawˬ laˇ. Teˇ shiˉ ve awˬ teˇ pawˆ-e caˇ leh kanˉ te g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ uiˍ ve cawˬ laˇ. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh a, taˇ caˇ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui pa haˉ hpehꞈ ve k'o, awˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ kaꞈ pa haˉ hpehꞈ ve. Maˇ hpehꞈ dawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, nawˬ na nyi le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ca dawˇ nyi, mawˇ geh k'ai nyi. Oˇ, nawˬ suhˍ taˆ ve law vaˬ le. Oˇ, nawˬ ba vaˬ cawˬ ve law vaˬ le. Chi chaweh ve taˇ caˇ mehˍ le, nawˬ suhˍ taˆ ve cawˬ law, oˇ ve taˇ caˇ mehˍ k'oˆ laˇ, oˇ mawˇ hk'a taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve nawˬ ehˉ dawˇ cawˇ tiˉ tiˉ k'o, mawˇ kaꞈ deˇ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh hk'e taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve le, chi ngaˬ meuꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma te chi maˇ caˇ tcuh laˇ ve le. Oˇ, awˬ kaꞈ nu ngaˬ maˇ caˇ gaˇ ve k'o taˇ caˇ k'oˆ laˇ yaꞈ. Mawˇ k'awꞈ k'oˆ leh nawˬ k'awꞈ caˇ k'oˆ laˇ ve k'o, chi k'o caˇ mehˍ le, naˍ hpiꞈ caˇ mehˍ, g'aw caˇ caˇ mehˍ, oˇ chi hk'e awˬ suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ chaw caˇ leh awˬ lawn maˇ ti le. Aˬ ma te chi hk'e k'o chaw caˇ k'oˆ laˇ ve le k'oˆ leh, mawˇ aˬ nuˉ maˇ k'awꞈ deˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve a. Teˇ shiˉ ceh awˬ caˇ leh, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ ceh awˬ caˇ leh, teˇ shiˉ shiˉ chehˇ k'oˆ ve chi chaw ca te maˇ g'a k'oˆ ve, taˇ caˇ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ a yeˇ k'awꞈ te sheˍ ve. Ngaˬ hui awˬ to a mawˇ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ, ngaˬ hui awˬ to a maˇ hawˍ maˇ hpehꞈ leh taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve naˉ, ngaˬ hui k'awꞈ beuꞈ leh a, shu maˇ mawˬ k'o hk'e leh a, k'awꞈ caˇ sheˍ. Shu mawˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ sheˍ. Maˇ caˇ hpehꞈ tehꞈ shiˍ kaꞈ k'awꞈ caˇ sheˍ. Maˇ caˇ hpehꞈ tehꞈ shiˍ kaꞈ chaw paˆ hk'e k'awꞈ beuꞈ caˍ sheˍ. Leh k'awꞈ deˇ caˍ sheˍ. Chi hk'e ceh ve kaꞈ le. Maˇ caˇ ve te nawˬ caˇ g'a dawˇ le laˇ, caˇ haˍ dawˇ ve laˇ k'oˆ ve, ngaˬ to hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve mawˬ ve le. Laˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca tawˍ la maˇ shiˍ k'o maˇ le, teˇ hkui cehˇ cehˇ ca k'awꞈ dawˬ la chi teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ a le. Maˇ tawˍ, maˇ heˆ maˇ dawˬ k'oˆ ve mawˬ law k'o hk'e leh laˬ chi shu hk'e le maˇ heˆ leh ngaˬ chi dawˬ a k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ leh cawˇ cawˇ dawˬ a k'o awˬ yeꞈ caˇ k'o, awˬ yeꞈ caˇ k'o chi maˇ dawˬ a k'o k'oˍ naˍ ve hk'e te maˇ dawˬ gaˇ ve k'o, hk'e kaꞈ shu geh ca k'awꞈ k'ai k'o, neˇ aˉ chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˍ daꞈ taw daꞈ tuˬ ve chi iˉ kaˆ dawˬ laˬ dawˬ mehˆ k'o maˇ cawˬ ve pa taw leh mvuhˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'e laˬ ceh kaꞈ vuiˬ a g'a ve kawˆ la ngaˬ vuiˬ taw laˇ k'o, hk'e ceh ceh k'oˆ laˇ k'o te maˇ lawˬ le g'a k'awꞈ dawˬ a ve, chi maˇ k'awꞈ dawˬ a k'o teˇ pawˆ dawˬ a, nyiˇ pawˆ dawˬ a, shehˆ pawˆ dawˬ a k'o hoꞈ teˇ pawˆ yeꞈ k'awꞈ kuiˉ uiˍ yaˇ le. Aˬ ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ laˬ maˇ dawˬ ve, chi laˬ dawˬ tcuh gaˇ ve, chaw paˆ teˇ hpaˍ laˬ dawˬ tcuh gaˇ ve, dawˬ haiˬ dawˬ k'oˆ ve chi k'oˆ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'uiˬ chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'aw, liꞈ hpu maˇ g'aw leh a yiˇ maˇ te ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ meh htaꞈ pa te nawˬ liꞈ hpu g'aw leh a g'aw laˇ, liꞈ hpu g'aw cawˇ ve nawˬ chi ngaˬ hk'aw kaꞈ liꞈ hpu cawˬ ve haˉ g'aw k'oˆ leh, beuˆ keu daꞈ ve liꞈ hpu g'aw ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ meh maˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ law k'o maˇ caˇ maˇ hpehˇ g'awˬ nyiˉ caˍ ve g'awˬ shiˍ caˍ ve oˇ shaiˍ daꞈ daꞈ kuiˬ g'awˬ k'ai leh le poˬ htoˇ hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ chawˇ haꞈ ve k'oˆ leh g'awˬ caˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ co ha hpawˇ a yiˇ uiˍ ve, co ha hpawˇ loˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ loˍ ve k'o, g'awˬ maˇ g'aw hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ shuˍ, a yiˇ kaꞈ maˇ te-o. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh, bon hkawˇ k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ jeˬ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai sheˍ. Bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve, hk'e law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a cawˇ caˇ g'aw leh g'a henˇ cawˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, daꞈ hk'u te puiˉ ve, chiˇ mvuh laˇ puiˉ ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ puiˉ ve, chaw oˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ shiˍ caw laˇ ve le. Ca puˍ feuˇ hk'aˆ te k'o, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ shiˍ caw laˇ k'o nyi ma sha jaˇ ve le. Teˇ hkui k'o jaˍ paˍ awˬ gaˬ a, teˇ hkui k'o Aˍmaˍliˆkaꞈ gaˬ a shiˍ k'ai laˇ ve le. Te k'ai g'awˬ te laˬ k'o hk'e le oˇ baˬ laˇ ve maˇ shiˍ k'awꞈ la laˇ. Oˇ hk'e le k'o nyi ma sha jaˇ leh ha lehˬ jaˇ leh g'uiˬ yawˬ ve k'oˆ g'aˇ hteꞈ a zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a mehˍ le, maˇ geuꞈ mehˍ, mehˆ kaꞈ k'oˆ e lawˇ e k'oˆ leh hk'a nyi te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ piˇ nyi, hteuˇ ngehˬ lehˬ ngehˬ lehˬ a ma te hk'e naˇ naˇ k'oˆ ve le, k'oˆ g'a bvuhˆ puiˉ ve hk'e naˇ naˇ jehˇ cawˇ kaꞈ hk'e laˬ ve le. Chaw mui kaꞈ mui maˇ hkanˍ hk'e laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a yiˇ te cawˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ bon piˇ laˇ g'a ve, ngaˬ huiˉ ma ve co ha ga laˇ g'a ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ te ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw loꞈ la tuˬ awˬ pon kaˆ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve. kaˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve. OK, bon lawˬ ve chi hk'e leh shaˉ g'awˬ ve a shuˍ ve pa taw ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, shaˉ maˇ g'awˬ k'o suh ve. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le, suh a leh te toˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ le, bon maˇ lawˬ lawˬ te toˇ chehˇ ve. Taˇ dawˇ yaꞈ piˇ mehˍ laˇ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la chi k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon shaˉ g'awˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve เป็นการสนทนา le, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve. Teˇ maˬ na laˇ gaˇ ve nawˬ hui a le. Nawˬ chaw cawˬ leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ miˇ ma, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hpawˇ, tawˇ yaw caˍ jaˇ, nawˬ tawˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ yaw gaˇ. Nawˬ oˇ hk'e le ve chaw nawˬ tawˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ yaw gaˇ leh, nawˬ tawˇ yaw gaˇ jaˇ paˍ, tawˇ yaw hk'e jaˇ paˍ geh nawˬ chehˇ a puiˉ la hk'aˬ hk'e le. Nawˬ maˇ g'a yaw, yawˇ tiˉ yaw ve a ma k'oˆ g'a kaꞈ le. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, oˇ ve hpaˍ yaˇ liꞈ hpu ve le, oˇ ve hpaˇ ka chaw yoˬ yawˇ kaꞈ. Awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma yawˇ awˬ hk'e leh yaˇ k'aˉ leuˆ a heuˆ a ve, yaˇ k'aˉ leuˆ a heuˆ leh mawˇ awˬ hpaˇ taˆ a, oˇ ve shaˍ hpa ve awˬ ti a haꞈ shaˉ paˍ te chehˇ ve le. A lo chaw chi hpaˇ k'oˆ lehˬ, teˇ geh liꞈ hpu iˉ lawˬ chaw te daꞈ toˇ ve yawˇ geh k'ai ve chaw oˇ ca k'ai ca nyi. Tawˇ yaw ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'o shu maˇ g'a yaw tawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ yaw peu-eˬ ve k'o, a htoꞈ ma g'a maˇ g'a k'oˆ a, shu geh ca k'ai leh shu g'aˆ k'awˇ g'aˆ awˬ lawn yawˇ k'oˆ k'ai le. Shu awˬ htaꞈ awˬ puiˉ ve iˉ shiˍ k'awˇ k'o iˉ shiˍ awˬ lawn yawˇ k'oˆ k'ai ve k'o, a lo, awˬ meh kaꞈ yawˇ htaꞈ hpiˇ hehnˇ meh ve le. Guˇ chuˆ meh ve a lo tawˇ yaw teˇ ceuˬ k'o yaw caˍ jaˇ. Chi pa taw yawˇ paˇ k'o chaw maˇ chehˇ gaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a yaw taˍ ve, yawˇ tiˉ yaw peu-eˬ ve le. Sheˆ maˇ heˆ shu hk'aˬ hk'e g'a maˇ shiˍ, shu hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ maˇ g'a na taˍ ve, yawˇ tiˉ k'oˆ peu-eˬ ve hk'e le. Chi pa taw tawˇ yaw hk'e jaˇ k'o hk'e le, nawˬ hui maˇ tawˇ maˇ yaw paˍ chi chehˇ maˇ g'a ve le, maˇ g'a yaw hk'awꞈ law maˇ g'a yaw law, oˉ k'oˍ hiˆ ceh tiˉ hpehꞈ. Chi pa taw leh, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yaw piˇ a k'o G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ nawˬ na tuˬ loˍ ve k'o, oˇ bon lawˬ ve mehˍ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi hk'e le bon lawˬ ve k'o meh naˉ, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ k'awꞈ chehˇ leh bon lawˬ htaˇ awˬ yanˇ ca cawˬ laˇ laˇ mehˆ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e le awˬ yanˇ hk'awꞈ kaꞈ naˉ nawˬ bon lawˬ k'oˆ lo nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te yaw laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw piˇ tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yaw gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha yaw keu piˇ peuˬ a k'o, G'uiˬsha awˬ chi hk'e ceh yehˬ meh nyi awˬ chi teh ve hk'e le meh, ga laˇ cawˇ k'o nawˬ htaꞈ cawˬ, maˇ ga laˇ cawˇ k'o nawˬ htaꞈ cawˬ yoˬ k'oˆ leh hk'e te baˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve bon lawˬ ve chi, naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve le. Na tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi k'ai shehˆ k'ai shehˆ na taˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lawˬ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ naˍ liꞈ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ, awˬ ha pa oˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw, awˬ hk'awꞈ oˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha geh lo loˍ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh hk'aˇ tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ne laˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi law nyi tuˬ loˍ ve k'o, naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ lo bon lawˬ ve k'o chi G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'o meh leh g'aˇ hteꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve, chaw chi tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve le. Yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi chaw chaw te daꞈ leh naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le, g'aˇ hteꞈ chehˇ maw laˇ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ ve chi hk'e le ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chi k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ ca faˉ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e le G'uiˬsha heˍ g'a ve hk'e le le, venˇbaˆ lonˉ chu hui hui te a kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chu hui hui te a kaꞈ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ chu hui pfuhˇ a kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o a heˆ hk'e le te leh daꞈ ve hk'e le te leh te g'a ve G'uiˬsha heˍ ve le. Chaw yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na k'o heˍ maˇ g'a meh G'uiˬsha mawˬ ve teuˉ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ chi hk'aˬ htaˇ ngaˬ geh hpeuꞈ maw laˇ leh ngaˬ geh lawˬ hpehˇ tuˬ le k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ ve naˉ, ngaˬ hui maˇ ceh k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ na g'a peuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ meuˆ ve, maˇ meuˆ daꞈ ve, maˇ shiˍ cehˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ maˇ shiˍ peuˬ ve pa taw leh, maˇ shiˍ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ ve. Ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ-aw le. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi G'uiˬsha tcuh laˇ-oˬ ve mehˍ laˇ. Mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve chi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tcuh ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve kanˉ yoˬ. Hk'e kaꞈ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi teˇ pawˆ nawˬ a loˍ cawˇ k'o sheh yuˬ laˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve chi htawˆ keu lawˬ lawˬ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ a ve htoꞈ ma te leh nawˬ hui hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ce le, a ma te ngaˬ hui bon lawˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ce, ngaˬ hui bon lawˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ce ve ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ cehˬ leh maˇ shiˍ peuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o hk'e le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ kaꞈ cawˬ sheˍ awˬ nu awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, ngaˬ ve heh awˬ tcuhˉ kaꞈ chi le, shu pawˇ ciˇ loꞈ e ve k'o ngaˬ hui maˇ jawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve hk'e kaꞈ shu teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, hk'aˬ iˉ chehˇ ve le cawˇ e tuˬ ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve hko hk'aw, ngaˬ ve heh hk'aw, mawˇ ti a ve caˬ ti a ve chi hk'e ciˉ daꞈ la laˇ mehˍ, awˬ shiˍ awˬ nu chi ma piˇ laˇ mehˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ chehˇ sheˍ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hui pawˇ shu pawˇ chi hiˉ loꞈ e ve hteˇ te sheˍ le. Oˇ ve hteˇ te sheˍ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e taˇ heˆ cawˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'oˆ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi ca hpehꞈ la g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve nyi ma, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, shu ve awˬ ti a loˍ e ve maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ ti a loˍ la maˇ cawˇ ve chi hk'e le, nawˬ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ te a law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, maˇ cawˇ sheˍ ve a. Mvuhˇ ve teˇ hk'aˇ awˉ hteˇ a sheˍ. Mvuhˇ ve teˇ hk'aˇ g'awˬ hteˇ a sheˍ. Oˇ hk'e htaˇ nawˬ lawˬ ve chi awˬ bon naꞈ laˇ. Aˉ pawˇ teˇ shiˍ kaꞈ chu chu te laˇ le. Caˬ nu teˇ nu kaꞈ puiˉ chu chu te laˇ, pfuhˇ maˇ g'aˇ g'aˇ behˇ lawˬ lawˬ te laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui te maˇ g'a sheˍ, nawˬ ve awˬ tcuhˉ kaꞈ oˇ ve shu paˇ ca keu a ve pa taw leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ceh, ngaˬ hui ma G'uiˬsha ve a loˍ maˇ na g'a ve le. G'uiˬsha chi hk'e maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, a maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ma yeˇ maˇ te ve pa taw leh, hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha yaw laˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha chi piˇ a leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve maˇ heˆ. Dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ taiˍ leh, hkui tcuhˉ taiˍ leh mehˆ zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ mui a leh, kanˉ te peuˬ a leh mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la leh, iˉ kaˆ hehˉ peuˬ a leh, teˇ ceuˬ le le cawˇ te peuˬ leh zuhꞈ yuˬ teˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve kaꞈ te, oˇ ve kaꞈ te, a chi kaꞈ gaꞈ oˇ gaꞈ gaꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve, peuˇ g'a lawˬ gaˇ ve ceˇ k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ k'oˆ chehˇ leh lawˬ ve le le. Hk'e te lawˬ peuˬ a leh awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, hkui cawˇ kaꞈ oˇ paˍ leh zuhꞈ sheˍ ceˇ k'o, zuhꞈ meuˇ k'ai ve hk'aw e le huiˍ ve law, teˇ nyi nyi teˇ nyi nyi te laˬ ve pa taw leh, teˇ nyi nyi kanˉ te laˬ ve pa taw leh huiˍ ve, hkui cawˇ kaꞈ oˇ zuhꞈ e sheˍ. G'uiˬsha chaw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tcuh pui peh, yaꞈ shu mvuhˇ bon lawˬ ve hkawˇ ca hk'awꞈ piˇ le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve chi ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ a, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ca k'oˆ piˇ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh oˇ htaˇ mui kuiˬ bon lawˬ leh mui kuiˬ, mui a leh bon lawˬ kuiˬ ca nyi nyi a moˍ ceˇ k'o, mui kuiˬ shu a nyi g'a lehˬ lehˬ ceˇ. Leh bon lawˬ aˉ paˍ k'o paˇ g'awˬ k'ai hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ leh, a yeˇ kaꞈ maˇ ca te a, yawˇ ve bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ a, a yeˇ maˇ ca te a ve le. Hk'e le ve chi pa taw leh, G'uiˬsha bon lawˬ ve chi G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ lawˬ law k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui ma awˬ yanˇ piˇ leh na tuˬ loˍ ve. Awˬ yanˇ piˇ leh na tuˬ k'oˆ ve chi bon lawˬ htaˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˬ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ laˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh na tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu geh lawˬ cawˇ le. Awˬ pa G'uiˬsha geh awˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha geh awˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ k'o hk'e le, bon lawˬ hkawˇ g'awˬ lawˬ g'awˬ lawˬ sheˍ k'o leh meuˇ k'o hk'e le, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ, G'uiˬsha chi hk'e piˇ, oˇ hk'e piˇ mehˍ k'oˆ k'o, Aˍmenˍ k'oˆ leh cawˬ k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le. Yaˇ pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ hkawˇ a yeˇ uiˍ leh awˬ hpehꞈ la biˇ la tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve htaꞈ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ehˉ 23 awˬ hk'aw k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ k'o Awˬ pa G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, chi pa taw leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw maˇ heˆ law k'o hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ ve, chaw yaˇ geh lawˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chaw yaˇ geh lawˬ ve maˇ heˆ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ ve. Chi pa taw Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ma chaw yaˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ maˇ cawˬ. Chaw luˬ kuiˇ teˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha tsuhˇ hpu chehˇ kehˬ laˇ awˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ caˉ te leh lawˬ ve maˇ heˆ k'o hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ gaˬ e tuˬ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve pa taw leh le caˬ bvuhˉ k'awꞈ na yaꞈ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh awˬ yaˇ ceh ve k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ te leh G'uiˬsha geh lawˬ k'o, awˬ e Maˍriˆ htaꞈ k'awꞈ lawˬ k'o, shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha maˇ te laˇ tuˬ laˇ k'o, hk'e awˬ yaˇ meh awˬ meh htaꞈ te leh awˬ pa chi laꞈ shawˍ piˇ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ e awˬ meh htaꞈ k'awꞈ te lawˬ k'o, ponˬ htoˇ shaˍ leuˉ leh jehˇ tuˬ k'o, chi pa taw caˬ bvuhˉ awˬ moˍ hk'e chi hk'e k'awꞈ k'ai ve teˇ hk'aˇ laˬ ve le. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ oˇ tehꞈ taˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ ve chaw Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui hteˇ lehˬ bon lawˬ cawˇ ve, chaw yaˇ geh maˇ heˆ. Chaw yaˇ geh dawˇ law ve maˇ heˆ, G'uiˬsha geh dawˇ law cawˇ ve leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ. Hk'aˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ le. Teˇ kaˬ le le lo ngaˬ hui bon lawˬ g'a ve, awˬ hkawˇ tawˆ hpehꞈ kuiˬ law k'o ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ leh bon lawˬ hpehꞈ ve, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ kuiˬ law k'o nyi ma awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve. Kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaˬ lo k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e te htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve le. Awˬ hkawˇ tawˆ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o nawˬ awˬ hkawˇ tawˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la g'a ve le. Nyi ma hk'aw ceh k'oˆ ve aꞈ kehˉ hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi hk'aˬ maw maw lawˬ tuˬ le. A yeˇ uiˍ ve chi ve teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi hk'aˬ maw maw lawˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi hk'e le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw bon lawˬ ve k'o hk'e leh keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hpehꞈ te chehˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kiˬ a leh 1 naˍ riˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ law k'o hk'e leh, nawˬ ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ shehˆ chi na hti peu a laˇ law k'o hk'e leh, awˬ kaˍ nu te tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ maw maw lawˬ tuˬ le k'oˆ law k'o, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o, keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ bon lawˬ paˍ chi lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ, a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui nyi leh lawˬ tuˬ loˍ ve bon lawˬ htaˇ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ awˬ yanˇ yehˇ maˇ jehˇ law k'o hk'e leh, awˬ kaˍ nu ve k'awꞈ heuˆ e ve chi hk'e le cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ zuhꞈ hpui hk'oˆ bon lawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ k'o, teˇ nyi nyi kanˉ maˇ te kaꞈ hpehꞈ law k'o, mui a leh bon lawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ k'o, hk'aˬ maw maw lawˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi ma ma hk'oˆ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e maw e ve le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ceh ve le. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e maw e lawˬ tuˬ le k'oˆ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui shawˍ nyi tuˬ loˍ ve le. Hk'e bon lawˬ k'oˆ laˇ leh lawˬ k'ai ve teˇ g'awˬ te leh awˬ leh meuˇ k'o bon maˇ g'a maˍ e kaꞈ, 1 naˍ riˍ biˇ ve bon lawˬ hpehˇ yaˇ gaˬ ve oˇ hk'e le hpehꞈ laˇ law k'o, pa haˉ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ maw maw lawˬ cawˇ le k'oˆ lo, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ leh aˉ hk'aw lawˬ ve law k'o, hk'aˬ maw lawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ hk'oˆ gaˬ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e ceh lawˬ cawˇ ve le k'oˆ ve chi nyi tuˬ loˍ ve le leh, bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ moˍ hk'oˆ gaˬ leh lawˬ laˇ k'o, shu lawˬ tcuh laˇ leh piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a na g'a ve k'o, shu lawˬ tcuh laˇ leh piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a na g'a ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh pa haˉ yoˬ mehˍ oˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te maˇ cawˬ maˇ jaˇ, te jaˇ, te kaꞈ te chehˇ jaˇ leh te kaꞈ te jaˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, hpaw bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, hpaw bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, oˇ a mvuhˇ teˇ hkui shu hk'a lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hpaw htaˇ kaꞈ lawˬ peuˬ haˉ piˇ-oˬ ve k'o, hk'e k'o a mvuhˇ teˇ hkui oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ leh awˬ ceuˬ oˇ ve k'awꞈ lawˬ tcuh htaˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ k'oˆ peuˬ haˉ yaˇ-oˬ le. Ngaˬ k'awꞈ lawˬ tcuh laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ oˇ teˇ g'aˇ lawˬ ve hk'e le yoˬ mehˍ, yehˬ hk'aw k'a hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ a le, maˇ heˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'awꞈ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ hk'e le mehˍ, oˇ hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, oˇ hk'e ceh k'oˆ leh lawˬ tuˬ laˇ hk'e maˇ heˆ ve a. Chi htaꞈ pa taw leh hpaw ve bon lawˬ k'oˆ law k'o, hpaw ve ceh bon lawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ceh, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ awˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ceh bon lawˬ. Oˇ shu awˬ ceuˬ awˬ nu awˬ kaˍ nu awˬ ceuˬ te tcuh laˇ ve taˇ lawˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, yehˬ k'a bon lawˬ ve, yehˬ suhˉ taˆ ve bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ hpaw bon lawˬ tcuh laˇ ve, nawˬ chaw yehˬ suhˉ taˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ lawˬ peuˬ a law k'o, a mvuhˇ teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh lawˬ tuˬ le k'oˆ teˇ g'aˇ. Chi ve teˇ maˬ g'a na g'a ve le. Hpaw ve ceh lawˬ tcuh laˇ k'o, hpaw ve ceh lawˬ le. Caˇ tuˬ ceh awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ k'o, caˇ tuˬ ceh lawˬ. Caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chi nyi ma sha jaˇ ha lehˬ jaˇ leh le te teh ve nyi k'o, hkui vaꞈ hkui g'aw lonˉ kaꞈ cho cho k'ai, awˬ shaˍ nyiˉ lo diˬ lonˉ kaꞈ cho cho k'ai dawˇ cawˇ jaˇ leh, caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ ve chaw, awˬ pon htoˇ k'awꞈ vaˇ ve chaw, oˇ hehˆ paˍ mawˇ mehˍ awˬ meuꞈ ve kaˆ ve, oˇ hehˆ fuˍ leˉ kaꞈ awˬ meuꞈ ve kaˆ ve, kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ bon piˇ k'oˆ ve, po htawˇ shu k'o meuꞈ ve paˇ g'uiˬ tawˆ jaˇ le, oˇ caˇ tuˬ kaꞈ mehˍ ve mawˬ ve nawˬ nyi ma sha jaˇ leh ha lehˬ jaˇ leh bon lawˬ leuˆ laˇ leh oˇ hk'e vaˇ k'ai. Chi hk'e le ve maˇ heˆ k'o, g'a nyi ve, nawˬ caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ k'o, caˇ tuˬ oˇ ve ceh caˉ daꞈ leh nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve ceh ceh, oˇ hk'e maˬ liˇ kaꞈ ceh ceh ve, oˇ hk'e awˬ yaˇ fuˍ liˇ kaꞈ hk'e ceh ceh ve, G'uiˬsha nyi a le, nawˬ maˇ nawˬ ca k'oˆ pui ve ceh mehˆ G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve. Chi pa taw chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ve chi ve ceh, nawˬ caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'o, caˇ tuˬ awˬ pon ceh bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve k'o, oˇ mvuhˇ a miˬ taˇ ca k'ai, oˇ maˇ htiˇ maˇ htaw kuiˬ taˇ ca shiˍ k'ai le. Choˬ kaˬ lo caˇ tuˬ awˬ pon ceh bon lawˬ leh, oˇ hk'e le te tuˬ loˍ ve k'o, bon lawˬ ve k'o teˇ htaˇ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ pui. Yaꞈ sheh chaw k'oˆ ve hk'e le, mehˆ hpfuhˇ g'a gaˇ leh lawˬ leh, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ jaˇ leh nyi ma sha jaˇ leh chi hui hui lawˬ pui chehˇ ve oˇ hk'e le ve taˇ te. Caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'o, caˇ tuˬ awˬ pon bon ceh lawˬ. Hpaw ve bon lawˬ k'oˆ lo hpaw ve ceh lawˬ. Oˇ awˬ hk'aw ve awˬ kaˍ nu awˬ ceuˬ chi ma ma ve taˇ ca k'oˆ k'oˆ ve shu nawˬ maˇ k'oˆ tcuh, nawˬ maˇ lawˬ tcuh laˇ mui hk'aw mui paˍ le, hpaw ve ceh nawˬ lawˬ tcuh laˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve bon lawˬ htaˇ k'o le, a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve maˇ heˆ law k'o hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, a lo haˉ nyi hkuiꞈ jaˇ le. Ga piˇ a gaˇ jaˇ, maˍ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ maˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ shu cheuˬ ve k'oˆ ve hk'e laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ vaˇ laˇ k'o, ca ca hkanˍ maˇ g'aw, awˬ fuiˉ naˬ ve kaꞈ awˬ fuiˉ kaꞈ k'awꞈ naˬ jaˇ ve, naˆ chi teˇ shehˍ dawˬ ve kaꞈ nyiˇ shehˍ g'a k'awꞈ dawˬ ve ngaw k'ai bon tiˉ lawˬ chehˇ laˇ leh k'oˆ hk'e le k'ai la ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ bon lawˬ tcuh laˇ ve chi hk'aˬ ma lawˬ cawˇ le, hk'aˬ hk'e ceh lawˬ cawˇ le, lawˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve. Nawˬ awˬ vuiˬ maˇ piˇ laˇ ve shu awˬ pon nawˬ taˇ ca lawˬ keu, shu lawˬ tuˬ ve oˇ ve a. Yaꞈ nyi teˇ hkui shu lawˬ tuˬ maˇ cawˬ nawˬ k'oˆ a k'o, chi pa taw leh a yiˉ uiˍ ve chi bon lawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui fuiˍ nyi tuˬ loˍ ve hk'aˬ hk'e ve, ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ le, hk'aˬ hk'e ceh ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai g'a mawˬ le, bon lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ piˇ ve dawˇ leh awˬ hk'e leh, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, taˇ te k'oˆ ve, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ te ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ leh, ponˬ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha geh hk'a tawˍ chehˇ leh, tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw mehˆ g'uiˬ shu te leh G'uiˬsha ga laˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve oˇ ve chi pa haˉ maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi nyi te leh k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ te leh, oˇ hk'e te lawˬ ve oˇ hk'e le ve a chi, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve le, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ chehˇ ve. Chi heh awˬ Laˇ huˍ hawˬ hpawˇ chehˇ leh, liꞈ e chehˇ htaˇ, teˇ haˉ zuhꞈ e te leh bon lawˬ jaw k'oˆ ma le. Yaˇ nehˬ htaˇ, yaˇ nehˬ htaˇ k'oˆ laˇ k'o mawˇ jaˇ awˬ hk'e le yoˬ le. Ngaˬ kehˉ mawˇ kaꞈ cawˬ taˍ uiˍ ve naˉ chaw mawˇ le, ngaˬ kehˉ nehˬ ve kaꞈ cawˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A pa G'uiˬsha-oˬ le, ngaˬ chaw hawˬ hpawˇ chehˇ leh liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ la tuˬ ve chi hk'e oˇ hk'e le ve a, nawˬ taˇ g'a, Ceˇ taˍ g'aꞈ hpu tcuh laˇ k'oˆ a te ve, oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ga laˇ k'oˆ chehˇ awˬ lawn k'o maˇ dawˇ ve le, uˉ nawꞈ neh chi maˇ dawˇ nyi. Hpehꞈ laˇ k'oˆ chehˇ awˬ lawn k'o, oˇ chi hk'e maˇ heˆ naˍ, ha pa G'uiˬsha maˇ yaꞈ shu htaˇ maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ piˇ tuˬ, yaꞈ shu htaˇ maˇ cawˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ le. Maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve ga laˇ k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve a, maˇ dawˇ nyi nyi te leh lawˬ keu k'ai ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. A yiˇ te G'uiˬsha awˬ hk'e kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve k'oˆ ve chi, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ e ve k'oˆ ve chi, a yiˇ uiˍ jaˇ hk'a dehꞈ gu a ve hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ tuˬ ve shu hk'a dehꞈ piˇ leh k'oˆ ve awˬ leuˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui geh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui lawˬ ve oˇ ve chi a yiˇ te tuˬ loˍ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, behˬ leh behˬ leh k'oˆ baˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ ve k'o hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ le naˍ, maˇ cawˇ la ve hkiˇ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve bon lawˬ hk'aˇ chi ngaˬ ngaˬ cawˬ ve ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh a. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh le, nyi maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ a lawn k'o hk'e leh a, G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ a k'o hk'e leh a, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a le, ga laˇ ve sheh yuˬ laˇ ve, maˇ heˆ law k'o hk'e chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˇ maˇ heˆ. Peuˬ a laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ cawˬ law k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a, G'uiˬsha chiˇ mvuh a, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a. Peuˬ a law k'o ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ lawˬ. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ lawˬ. Peuˬ a laˇ k'o Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve chi hk'e ceh ve bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ leh haˍ jaˇ ve maˇ heˆ a. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ taˇ dawˇ haˍ, chi hk'e ceh ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Nyi ma nehˬ leh taˍ leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui hk'aw cawˬ cawˇ ve k'o, a lo G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ chawˇ hk'e le oˉ k'oˍ htaˇ guiˇ k'oˆ guiˇ hpehꞈ hk'e le, naˍ mvuhˇ naˍ taw pehˆ liꞈ leh pehˆ chuˆ leh ca te k'oˆ guiˇ baˬ ve, a yiˇ maˇ te te oˇ hk'e le te leh hk'e ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve cawˬ cawˇ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve teˇ htaˇ Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 maˬ ka naˉ 9 te 14 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca g'a nyi. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ 19 te leh, 9 te leh 14 hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ la ve. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, Oˇ, ngaˬ hk'e leh teˇ g'aˇ g'aˇ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to yawˇ yaꞈ taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh mawˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh chehˇ ve k'o, bon yehˬ hk'aw loꞈ e maˇ heˆ k'oˆ ve yaꞈ taw ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Oˇ, ngaˬ hk'e leh teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e le maˇ heˆ le, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw awˬ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ caˇ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ ce g'a ve, teˇ chi pun teˇ pun hk'aˬ hk'e te g'a ve, shu hk'e le maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ bon lawˬ leh, ngaˬ awˬ hk'e leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, oˇ ve Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ bon chi hk'e te lawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi awˬ mawˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh chehˇ leh G'uiˬsha kaꞈ chiˇ nyi maˇ hpehꞈ, miˬ shaˉ bon leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ maˇ daꞈ kehˬ ve ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh lawˬ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawˇ ve teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na k'o, ngaˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ cheuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ to te g'a ve, shu hk'e le maˇ heˆ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ te a ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca chiˇ taiˍ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha maˇ heuˆ chi hk'e le ve haꞈ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cheuˬ maˇ g'a, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve htaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha kawˆ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh taˍ leh, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve, G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ aꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve, taˇ heꞈ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui te g'a leh shu te maˇ g'a leh, shu aꞈ ve bon lawˬ leh chi nyiˇ ve chi teꞈ ve oˇ hk'e le ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ cawˬ le. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 ka naˉ 9 te 14 ca nyi nyi oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chi hk'e tawˇ pa, Yeˍsuˆ tawˇ pa chi hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ G'uiˬsha ca chiˇ taiˍ piˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hk'e leh Liꞈ hpu hk'a g'aw g'a mehˍ, G'uiˬsha ngaˬ hk'e teˇ chi pun teˇ pun hk'a te g'a mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e chi hk'e le ve nawˬ bon naꞈ ve awˬ lawn k'o ngaˬ chi hk'e te g'a leh k'oˆ hk'e le k'ai ve le. Chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve chaw, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw le, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve chaw ngaˬ hui te cawˇ ve. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ aˉ te laˇ tuˬ naˬ g'a shiˍ lawˬ k'oˆ laˇ leh hk'e te lawˬ peu piˇ ve oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ aꞈ lawˬ tcuh laˇ law k'o G'uiˬsha nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ hkaw-anˬ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ lawˬ ve oˇ ve kanˇ paˆ biˇ la tuˬ, nawˬ lawˬ ve oˇ ve hpehꞈ la tuˬ nawˬ g'a yonˍ ve, nawˬ ceh tiˉ yonˍ ve mehˆ lawˬ ve aꞈ g'a haꞈ yuˬ paˍ chaw kaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e pa taw ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ k'o ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Leh a, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui lawˬ ve law k'o ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ cawˬ le. Venˇbaˆ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha ve hkui sheh paˇ lo bon leh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a leh, ngaˬ hui maˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na laˇ g'a ve. Chi pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ chi yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ yaw puiˉ maˇ yaw puiˉ ve a ma caˇ daꞈ le. Nawˬ ve yaˇ k'oˆ law k'o, tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ, behˇ behˇ paˇ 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 ceh k'oˆ laˇ kaꞈ nyi ma sha e te k'ehˉ te le, ngaˬ yaˇ chi a paˇ kaꞈ kuˬ a law law k'o cawˬ e te ha lehˬ mehˆ laˇ. Maˇ k'oˆ puiˉ kaꞈ le, ha lehˬ ve nyi ma sha ve ceh mehˆ ngaˬ yaˇ chi tawˇ yaw laˇ ve k'o, maˇ yaw puiˉ puiˉ e kaꞈ, maˇ te tawˇ yaw kaꞈ ve pehꞈ chi hk'e a pa kaꞈ k'o pehˇ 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 te hkui nyi k'o teˇ g'aˇ a shu cawˬ mawˬ le yaˇ. Chi hk'e maˇ cawˬ vaˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ maˇ puiˉ lawˬ puiˉ maˇ lawˬ puiˉ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve taˇ kawˆ taˇ hkiˉ. Ngaˬ hui awˬ paw awˬ keu chehˇ ve chaw lawˬ piˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi hpaˇ hk'e bon a lawˬ puiˉ puiˉ k'oˆ ve a taˇ ca hkiˉ. Yawˇ bon lawˬ puiˉ ve a, yawˇ bon lawˬ puiˉ a k'oˆ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui bon lawˬ ve mehˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ ve. Chi pa taw leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ taˇ yaꞈ taw leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ cawˬ ve a G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve a loˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon hk'aw chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui hk'oˆ chi pon ha pon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ ceuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma k'awꞈ kanˉ te laˇ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la, nawˬ geh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ la tuˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh puiˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi a shaˉ laˇ ve, kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, keunˍ daꞈ ve hk'a ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon shinˉ nawˬ naꞈ laˇ-oˆ. Te kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh, nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw piˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'aw hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh la puiˉ nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te tawˆ la ve, dawˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.